Ertu búin að skjóta þetta alveg inn eða tilbúin? Nei. Það er bara ekki ræsum því bara að það eru 5 minútur eftir. Hvernig ég? Ég veit það ekki, það kemur í ljós. Ég er að taka það átt bara, það var gaman. Já, sástu þið ekkert? Nei, ég er með 12 sinnum stækkun, sæsjónuga. Já. En það bara, það hvarf bæði 200 og 300. Ég sá ekkert það bara skilt, eða sem spjaldið var bara samlitt hinn í spjaldinu. Og sástu ekki spjaldið? Nei. Já, já. Á 300 ágæði ég bara láta Remingtoninn. Ráða. Og þú voru ekki veit að hvað á spjaldinu, stóra spjaldinu, skífan var? Ég vissi hvað hún var, sko, bara því ég sá hann áðan og svona, ég svona vissi svona sirka hvað hún var. Já. Þannig ég skoði bara á það. Þannig þetta er daldið happatart í þér í dag? Ég vissi alveg hvernig þetta færi, sko. Ég hef bara, mér skaman að taka þá. Já. Það er langt síðan ég tók seinast þátt. Það er komið nokkur ár síðan. Einmitt. Þannig að, mættur. Það, gaman að þessu. Kæru þakkir. Takk fyrir mig. Takk fyrir þér. Það, hvernig gegnum að skjóta? Ömurlega. Hvernig stóð því? Það var svo mikil vindur. Og hvað gerðist? Það var bara út allt. Hvaða kalibur varstu með? 308. Ætlar að láta þetta heyrast að það sé að bjóka eitthvað? Nei, þetta er... Það var bara gaman. Já. Gekk best á 300. Já, varstu með hæsta skólið þar? Eða hlutvarslega? Hlutvarslega. Já. Einni. Já, þetta var bara fínt. Já. Ný riffill og það er bara gaman að prófa. Já. Það er ekki að kvartu við þessu. Já, já. Takk fyrir þetta. Þannig ég, sko, ég náði ágætlega 100, Lala á 200, ég efast í mér að við hitta spjaldið á 300, ef það kemur eitthvað ljóst. Man sá ekki spjaldið út að tíbra. Og það fyrir hann tíbustu? Já, ég hef ekki skotið af þessu rifli á þessu færi, 200-300, ég hef alltaf verið að leika mér bara 100 metra. Þannig að þú byrður bara spenntur eftir sérskifuna? Já, ég vonu lendi ekki seinast það. Það kemur ljós. Það er bara gaman að taka þátt í mótinu. Takk fyrir þetta. Takk sem við leiðis. Já, Eiríkur. Varstu eitthvað að spara tímann í upphafi? Það er létt hlaup og þeifirinn, þetta hitna svo mikið það. Það var nervist að sjá á lengur hörnum. Út að tíbrá. Já. Já. En hvað, það var ein mínútu eftir og þá skaustu hvað, 5 skotum á mínútu? Það var ekki nema 4. Og það bara 4. Já. Þeir eru þurfti aðeins að hjálpa sig. Já, var það á 300 metrana? Já, það var svolítið. En þú endalega ekki séð hvað þið voru lenda? Nei, ég veit ekki nýtt.
Hvernig var tilfinningin fyrir? Bara eins og í fyrra. Hvernig var tilfinningin í fyrra? Það var bara óviss á nagandi ótti og kvíði. Nei, það var komið út, þannig að maður veit ekki. Já, við sjáum til. Má kvart yfir og góðu veðri bara. Einmitt. Það er bara búið og hitt. Og heitt. Og heitt og hitt. Og lítill vindur. Takk fyrir þetta. Takk fyrir þetta. Hvernig gekk þér að skjóta? Já, gekk mér ágætlega á 100. Já. Mér sýndist ég sjá eitthvað á 200. Svo veit ég ekkert hvernig fór á 300 metrana, sko. Já. Það var orðið svo blörrað allt, sko. Einmitt, já, það típar á inn. Já. Þú veit aldrei séð þú skoðist. Ertu búin að sjá skorið þitt? Nei, ég ekki búin að sjá það. Nei. Ég bara var að mæta aftur hérna. Já. En þú ert bara nokkuð sattur? Já, já, þetta er ekki bara eins og allt, svo lengi sem maður lendir ekki seinast það, þá er maður þokkalega góður. Já. Annars ég bara, fyrsta skeitt sem ég tek þátt í þessu, gaman að prófa bara. Já, varstu ekki með þið fyrra? Nei, ég ætla að taka þátt í fyrra, já. En fór í útilegu og hvað svona í staðinn vart. Já, já. Já, það endar alltaf hannig. Einnig. Þannig að þetta var gaman að prófa þetta núna og sjá hvernig þetta er. Já. Þetta var þurfi svo gaman, sko. Kæra, þakkir. Takkjala. Yfirleitt keppi undir merkjum skotgrundar á Snæfellsnesi. Já, og þú ert að keppi undir þeir merkjum hana. Já, það ekki, konan skráði mig, ég bara veit það ekki. Já, já. En hvernig er gekk að skjóta? Ég bara veit það ekki, þú verður að segja mér það, ég sá ekki göttin, nema bara á 100 metrunum. Já, hvernig gekk á 100 metrunum? Svona, á minnmæli hverða bara lala með þessu apparati. Já, og þú ert að skjóta með? Hann heitir New England Firearms, það er sama og Harrington og Richardson og kaliberið 308. Já, og það er lamalás. Já, það er lamalás, það er hérna. Einskota. Einskota, og ég held að viktið 2,3 kíló eða eitthvað svolítið, þannig að þetta er bara djók. Þannig að, og sjónlíkinn er ekki með mikla stakkun heldur. 3-9. Já. Þannig að þú eru bara að bíða eftir að sjá skefinnar og lengur þarna? Já, já, ég verð bara að hérna, spyrja að leikslokum. Já. En hérna, það er alltaf gaman að gera hávaða. Já. Gaman að finna þetta sprikla í handanum á sér. Já, Magnús Sigmundsson. Já. Þú varst að gjóta núna í öðru reyli. Já. Og allt í tíuna eða hvað? Nei, ég sá bara göttin á 100 metrunum og eftir það sá ég bara ekkert göttin. Ég
bara vonaði að hafa eitthvað inn í hringnum allavega. Já, varstu mikil að stækkun eða var svona mikil tíbrá? Ég með 40 og tekja stækkun en það var bara svo mikil tíbrá, það var bara allt í móðu. Já, varstu með alveg á 40 og tekja? Já. Já. En það verður bara komið ljós hvernig gekk. Já. Vonandi var inn á blaði. Einmitt, vonandi. Stundum er betra að skrúa niður, minka stækkununa þegar það tíbrá. Já. Það sem maður betur. Það geti verið. Já. Þannig að þú býðir bara spenntur eftir. Ég býð spenntur eftir úrslitunum. Já, held ég og skífunum. Já. 100 metrar voru nú reyndar ekki mjög góður heldur, en það var kannski í sjöðuna og áttuna, flöskotinn. Já, já. Það er það með það. Það hefur þakkir. Já, takk. Hvernig gekk? Það hefði mátt ganga betur, vissulega. Eins og alltaf? Eins og alltaf, nákvæmlega. Varstu einhver vandræðum með það? Já, ég lenti aðeins í vandræðum þarna þar að segja að virðist vera aðeins mistillingað í þar að segja að maður er ekki búinn að æfa sér nú greinilega. Þannig að ég sá það að fyrstu tvær kúlurnar á 200 fóru yfir og síðan á 300 metrum þá bara sá maður ekkert hvað maður er að gera þannig. Já. Hvaða kaliberi varstu með? 6.5 Creedmoor. Já, einmitt, já. En það er ekki mjög stór gött. Ekki mjög stór, nei. Hefurðu keppt aðrir svona móti? Nei, þetta er fyrsta skipti. Já, það verður spennandi að sjá hvernig árangurinn hefur orðið. Nákvæmlega, þannig að skemmtilega þetta. Prófa þetta loksins, þannig að maður kannski er ekki með mjög stóra væntingar, en hefum bara prófaður með. Einmitt. Þetta var bara allt í lagi. Það má alveg alltaf vera pláss til þess að bæta sig. Sástu hvað hann var að setja? Já, ég sá allavega vel á 100 og 200 en ekki alveg nógu vel á 300 en það er eitthvað inn á blaðinu. Já. Við erum góðum feilulitum hjá þér þessar skífur þarna úti. Já, já. Á sumum bakstofum er það sami litur. Sami litur, já. Það er bara svartur hringur sem maður sér bara þarna inn á blaðinu. Einmitt. Það er bara fínt. En þú ert með þetta aldið heitt kaliber. Já, ég er með 6.24. Já. Það er alveg trælöflugt. Ég notaði þetta mest bara í markaðingu, ref og svoleiðis. Einmitt. Þannig að hann hefur aðeins ytnað hjá þér. Já, hann reyndar alveg furðu góður, sko. Þetta var alveg hægt að koma í hljóðdeginn og engin típra á að trufla af deyfinu, sko. Já. Þannig að þetta var fínt. Einmitt, þannig að þú ert bara sattur? Já, já. Þetta er þetta bara frábært tækifæri fyrir þá sem er að skjóta og þetta hlað að hafa þetta tækifæri til þess að hérna, styrkja skotvélinn og framtakið er frábært hjá þér að bjóða upp á þetta því að hérna geta menna að kappi og sýnt hver er með besta leikvangið. Já, eða besti skotmaður. Eða besti skotmaður, þetta líka, það er það sem fylgir því að vera með gott leikvang og góður skotmaður, það er þetta það sem skiptir höfumáli í þessu. Já. En það býður þetta upp á marga möguleika að geta verið með svona mót og fleiri sem að verða vonandi í framtíðinni. Jæja, Bjarni Valsson, hvernig gekk þér nú að skjóta? Það gekk nú bara ekki það, svona, með aðstæður á. Held ég þetta að vera sæmilegt á öllum færum, nema kannski 100 og 300. Þú ert náttúrulega starfsmaður við mótið, þannig að þú ert búin að sjá skífurnu þínar. Já, já, sjá hvaða mistingin liggja, þannig að hjálta aðeins svo mikið fyrir vindið á 300. Já. Þannig að það hefði getið verið betra þar. Já. En maður gerir mistök, það er bara þannig. En á hinum farinu? Allt í lag, 200, 100, það er bara einhver smá klöfuskapur, það hefði getið verið betra skór.
Sástu hvað það voru að lenda á 100 og 200? 100 og 200, ég sá ekki hvað það voru að lenda á 300. Já. Þannig að maður svolítið svona bara gíska þar sko. Einmitt. Það vill vera þannig þegar þessi skilir við eru. Já, já, það er bara þannig. Það er allir sömu við aðstæðanum. Já, já. Kæra þakkir. Já, takk fyrir þess. Finnur, já. Þú varst að keppi að öðrunni, hvernig gekk þetta? Þetta byrjaði nú bara vel, ég var hár í fyrsta skoti. Já. Sennilega í nýju, en restum bara inn í svarta. Á 100? Á 100, já. Þannig það er ekki mörg stig þar farin, það er kannski eitt eða max, held ég. Já. 200 var eitthvað, hans til hægri sá ég fyrsta og færði mig og það fór að dreifast eitt kominstra megin við þegar. Já, það var í fínni hæð, en eitthvað sigsaka hægri vinstri. Þannig að ekki daflið held ég, 300 þar var ég svolítið hár, hálfalið upp í, upp til hægri fyrst, svo til vinstrið og eins og þremur skoði til bara svona, ég er rætt bara neður miðju, sá ekki alveg hverju lendu. Sástu ekki? Ekki þessu eins og þrjú, ég var ekki alveg að kíkja eftir einhvers, það var vestnarskyggnið. Já. Þannig að, já, tvör fyrir ofan miðju og þannig að allavega ná. Var þetta aldrei því brá? Já. Og svona á sem gráðu spjöld og finnst þeir ekki mjög gott að lesa þetta. Nei. Einnig sá svo sem gött á öllum færunum þannig, hann var, sá þarna 300 sko, fyrstu tvö alveg. Já. En þetta var ekki blindskotið þannig. Einmitt, já. Nú séð þið nokkuð neginn bara. Já, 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 þetta er þarna hálfa leið einhverjar, 5 ur eða eitthvað, 6 ur eða eitthvað, þetta heitir cirka. Einmitt. Þannig, allt í lagi bara allir. En þú ert bara nokkuð sáttur? Já, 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 já. Þetta virka alltaf ágætlega sko. Takk fyrir þetta. Hvernig gekk þér? Svona ágætlega. Já. Ágæt á 100 og hún sleppur á 200. Já. Og sálítið á 300. Já, þá er komið aldrei tíbrá. Já, já. Einmitt, þannig að þú ert bara sattur eða eitthvað? Já, já, maður er að vera það. Já.
Hefur þið gert aðrir svona móti? Einhver sýpið það? Nei, ekki hérna. Nei. En Skotvilla Suðurlands. Já. Er á öllum mótum þar. Já. Og hvernig gekk þeirra skjótt í dag? Það gekk illa. Gekk illa? Ertu viss? Hvernig er stöðan? Jú, ég er viss. Ég klúðraði 100 metrum algjörlega, sko. Ég sé það vel. Og svo 200 líka. En maður veit aldrei að 300 metrum, sko. Já. Ég sá, ég held eina hólu, sko. Og svo gemar svona, þú veist, mýra svo allt þetta, sko. Já. En ekki séð? Já, ég ekki séð mikið, sko, nei. Hefur þú keftið svona móti áður? Fyrsta skipti. Fyrsta skiptið? Það gengur yfirleitt betur æfingum, en ég ætla að mæta aftur á næsta ári. Já. Og gera betur. Einmitt. Takk fyrir þetta. Takk sem leis. Já, það séður, þú varst að skjóta. Já. Hvernig gekk þér? Veit það ekki. Nei, þú voru ekki séð. Ekki sérstaklega. Nei, með litla stækkun. Já. Og hérna. Og svo var hann bara, sem sagt, hann var neðarlega á 100 metrunum. Já, já. Þannig þurfti að færa mig svolítið upp fyrir. Já. En, og þú voru ekki séð á... Og svo sá ég ekkert á 200 eða 300. Já. En þú ert eina kona hinn í dag. Já. Heldur uppi heiðri þeirra. Já. Ég var nú að vonast til þess að yrðu fleiri en svona fór þetta. Svona fór þetta, já. Þetta er oft svona. Já, já. Ég er oft eina konar í hópnum. Já. Heldur þú tekið þátt aftur í svona móti eða stendur til boða? Alveg örugglega. Já. Þetta er bara gaman. Já. Og velvun ef maður hittir eitthvað. Einmitt. Það er alltaf ennþá skemmtilega. Það er ennþá skemmtilega. Það er alltaf gaman að skjóta, alltaf gaman að vera með á mótum. Ég var ekki alveg nú að sáttir. Það Nei. Var hérna, ég byrjaði að 300 metrum og fór síðan 200 og síðan 100, bara upp á tíbrána að gera. Og mér fannst eins og þegar komin 100 metrana þá var hann ekki að sjóta nógu vel, ég veit ekki hvort það verið hítin eða eitthvað. En hefði mátt verið betra en alltaf leið, það er gaman. Þú ekki lent inn einu hremmingu núna? Nei, enga hremmingu núna, ekkert svo leiðis, það gekk allt vel, þannig. Það er flott. Svo er bara að bíða eftir að sjá hvert skorið er. Já, það verður gaman að sjá það. Því að það er svo mikið tíbra og maður sér alla 300 kúlugautinn, sko. Já, alla skífuna sumir. Já, alla skífuna sumir, sko. Og þótt maður sé með heimsins besta kíkir, þá maður bara stækka upp. Þú veist tíbrana í loftinu, það er ekki, Einnig. Maður sér ekki í gegnum. En gaman. Thank you.
Hvernig gekk þér í dag? Já, bara eins og efni standa til. Já, ef ég þekki þér í þetta, þá var það góð efni. Nei, nei, hérna, ég fór alveg vitlaust að þessu núna, held ég. Jú, hvernig fórst það því? Já, það er svo mikil tíbró, sko, ég átti að byrja náttúrulega á lengri færunum, en ég var að búa til tíbró aukreiti, sko, á 100 metrunum, dundaði mig við það, sko. Já, það var, ég held að það gengið vel á 200, en svo á 300 þá var manni bara, maður hættur að sjá, sko, heila skífuna, sko. Já, þannig að... Vegna tíbrárunum. Já, já, það var komið svo mikil hiti á þetta allt. En byrjaði það á 300? Nei, nei, byrjaði bara á 100, sko. Já. Svona að sjá hvort þetta væri ekki allt stillt inn og svona. Já, já. En hérna, maður hefði átt að byrja á, held ég, á 200, sko. Já. Og færa svo á 300 og taka svo 100 metana síða, sko. Já. Því þar hefur maður efni á tíbrá. Einmitt, já. Sér lítið. En það er eins og alltaf, það er gott að vera vitur eftir á. Þú ert búin að skjáta, hvernig gekk þetta? Þetta gekk bara ágætlega, held ég. Já. Kemur ljós, erfitt að sjá í tíbrónni, svolítið, svona, hvað er þetta endaði? Já. En þú sást hvar kúluna var að enda? Ég sá eina kúlu, ég sá ágætlega á 200, svo sá ég hvar fyrsta kúlan á 300 lendi, þannig að ég sendi bara restina á eftir henni, var ekkert að kíkja mikið á það. Einmitt. Það vonandi gekk það, plan bara ágætlega. Já. Heldurðu kannski að þeir eru þið gengið betur ef þú hafði verið með gatasikti út og annar að skjóta? Já, já, ég kannski prófa það bara í næsta móti, já. Aldrei að vita. Það spurði hvort ég setjum það sem skýrir það með skjóta með gatasikti. Það var auðvitað mjög gaman, sko. Já. Ég mæti allavega. Alla vona fyrir Íslandsmestar í þeirri grein. Já, nákvæmlega. En hérna, já, ég held að ég hafi dreipið alla vona öll hreindir í mín, þannig að ég er bara glaðið með það. Það var gaman að sjá skorið það eftir. Einmitt, takk fyrir. Já, takk. Og hvernig gekk? Mér tókst að klúra þessu mjög faglega. Já, það. Ég gleymd að færa turninn upp á 200 metrón. Já, já. Þannig að það er allt tveimur tómum undir. Já, og sástu ekki að þú varst? Nei, ég sá það ekki. Já. Nei. En 300? Ég fattaði það bara á síðasta skotinu. Já, já. Ég veit ekki, ég sá það ekki almennilega, sko. Það, maður sér svo illa spjaldi, maður varði eiginlega bara að fara niður fyrir og lyfta upp og láta vaða, sko. Já. En 100 metrarnir náttúrulega, allt í lagi, en það eru löngu færi sem að skipta máli í þessu mest. Já, já. Og eru erfið? Og eru erfið, já. Já, já. Hefur þú gert aður? Nei, ekki aður, nei. Heldurðu hættir í þitt aftur? Já, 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 klálega, ef ég kemst. Langt í burtu en allt í lag. Já, hvaðan kemurðu? Ég er á Eyjafirðinum. Já, já, út af norðan. Já. Einmitt. Kæra þakkir. Já, sömuleiðis takk. Thank you.
keppa hérna í hlaðtarfinum. Já, fyrsta skipti. Fyrsta skipti, hvernig gekk? Ég veit ekki. Sástu ekkert hvað var að gerast? Ekkert á 200 og ekkert á 300. Nei, enn á 100? Já, það hefði alveg mátt vera betra þar. Já, það er oft þannig hjá manni, þannig að það er fyrir að það er betra. Já, já. Já, já. Og maður kannski gengur betur næst. Já. Já, já. Þannig að þetta hefur ekki verið svo mikil pínað og getur hugsaður að koma aftur. Já, já, ég er alltaf hérna reglulega að skjóta og bara gaman að prófa þetta og hérna, maður hefur ekkert betra að gera sunnuti heldur en að skjóta hérna. Einmitt. Kæru þakkir. Já, takk að svo með þess. Hvernig gekk? Ég er ekki alveg viss, ég var mjög óöruggur á 200. Já. Svona, kom smá rugl í mig, ég skaut bara fjórum. Já. Og hérna, en það er, ég hef ekki skotið í heilt ár, þannig að þetta var fínt svona góð æfing, skemmtilegt. Hefur ekki eftir svona móti áður? Nei, þetta er fyrsta móti mitt. Já. Ég hef bara farið á hreindrefiðar og bara verið að skjóta mark, sko. Já, þetta er álag. Já. Stress. Já, ég svona, samt ekki, sko, ég... Nei, ég hvernig einn að... Já. Það er að fluga hérna yfir okkur. Helvítis flug. Já, helvítis flugmenn alls staðar. Engi friði fyrir þeim. Nei, hérna... Ég var ekki stressaður, ég einhvern veginn næja að ná mér svolítið niður, sko. Já. Og svona ná einbeitningu, en jú, ég svona fann aðeins stressi byrja, en svo náði ég mér niður. Þannig að ég heldur það að ég vona að þetta bara komið vel út. Já. Ég er með alveg hörku góðan riffil og þannig að ég ekki mættur. Já. Það er klart. Takk fyrir. Hvernig gekk þér að skjóta í dag? Ég held mér að það gengið ágætlega, bara eftir að koma í ljós. Já. Sá illa götin á 300 allan, eða sá ekkert götin á 300, en sá nú eitthvað á 200. Já. Og svona þokkalegt á 100. Einmitt. Þannig við erum bara að spyrja á leikslokum. Já, þegar dómararnir eru búin að fara í skilunar, já. Þá veitum við hver staðan er. Einmitt. Já, já. Þú nú verður að keppa áður. Já. Heldurðu þið að það er ekki betur núna enn í fyrra? Nei, ég er bara svona svipað held ég. Já. Ekki viss, sko. Varstu með samar í fyl, já. Já, já, alltaf með samar í fyl heila. Einmitt. Í þessu, sko. Þetta er mjög skemmtileg mót. Já. Það er alltaf gaman að koma að taka þátt. Takk fyrir þetta. Gunnar Eilsson, þú varst að keppa í fjórðarriðri. Já. En gekk? Það gekk bara, ég held að það gangi ágætlega, ég held að sé inn á blaðinu hjá mér á 300 metrónum. Ég varð að stækka alveg niður í nýju stækkun. Já, minkastækkun. Minkastækkun alveg niður, sko. Já. Og þá fór ég að sjá hringinn. En ég sá þetta ekki öðru vísi, en þetta er bara, þetta er dálítið spennandi að taka þátt í svona mótum og til að hrós ykkur fyrir það. Þetta er frábært að fá að taka hérna og við erum átti yfir 30 manns. Þetta er, mér finnst þetta alveg geðveikt að einhver nenn er að standa í þessu. Bara hrós til ykkar. Mér finnst svo gaman að keppi svona mótið þannig, ég verði alltaf yfir yngri annan kemur. Já, það er rétt. Við hefum verið með, ég er nú formaður Skotfélags Suðurlands í dag. Já. Og við, þú ert velkominn á móti á okkur. Takk fyrir það. Og við erum með, á veturnar erum við með ljósamót.
Já. Þá erum við bara á vetur og þá erum við bara ljós á börtunum í myrkri. Já. Það rosa gaman. Já. Og eftir að prófa þetta að fara í það og menn ég var hvet menn að koma í það. Og við vorum með daginn vorum við með mót, svona veiðirhifla mót á 100 og 200 metrum. 100 og 100 og 150 og 200 metrum. Og það var rok og rigning alveg heitt út í eitt. Og þetta var alveg geðveitt að taka þátt í og það fannst öllu gaman. Já, frábært. En mér finnst þetta æðislegt að koma hérna og fá að taka þátt í þessu. Bara rós til ykkar. Takk fyrir það. Það ekki taka á þetta niður? Já, ég má þetta ekki vera bara á. Þeir vilja alltaf rífa þetta blöðu niður. Nú, við ætlum að byrja á að veita verðlaun í kvennaflokki og veitum hlaða búið. Það Aðalheiður. Aðalheiður Lára Guðmundsdóttir sem lenti 27. sækjarindar yfir heildina. En hún var eini þáttakandinn. Við erum voðalega glaðir að hafa haft hana hérna í dag og sko munið kjartanlega til að hérna. Verðlaun fyrir fyrsta, annað og þriðja sæti og sá sem er í þriðja sæti, hann fær að launum verðlaunapening merktum skotdeildinni forláta leðurveski frá Sæs úr ég veit ekki af hvaða skepni þetta skilur þetta er leðurveski sem er ætlað fyrir vegabréf og Sæs húfu og í þriðja sæti er Jón Páll Sigurðsson. Þú ert setja nýju og vonu á. Já. Þakka þér. Í öðru sæti er Bjarni Valsson. Gott í þrjóta fyrir að koma á ás. Það sama og Jón Páll. Jón Þór var með 102 stig. Bjarni Valsson var með 110 stig. En sigurvegarinn er með 119 stig. Og það Finnur Steingrímsson frá Skotfélagi Akureyrar. Og Finnur fær á launum forláta sjónauka, handsjónauka frá Hlað. Verðlunarpenning og leðurveski og húfu. Þannig að þá skulum við bara gefa þeim gott klapp.